Ngibolekeni inhlamba. Inhlamba. Why? Tell me why. Kunamadoda athi kubona kahle ukuthi ushadile, umfazi womuntu ufake iringi, akubangele isicefe. Awunithule nendaba engaka. Khona abafana abanjalo lana, khona abafana abanjalo la, khona insizwa eyinjalo lana, eyinenhliziyo ezinja. Abanamahloni abantu ngaphandle. Ma ushela umfazi womuntu uthi akenzeni, akabulala umuzi aganele kuwaqome wena. Uma ungena emshadweni akufani nokuthi ushayele i-quantum, ushaya uma-U10 lana. No, sir. No. Inhliziyo embi leyo. Unomkakhe, unentombi yakhe emenelisa ngayo yonke indlela, kodwa afuna ukuyodiliza udubhiza uthando lomunye umuntu ofisa ukwakha ikubo. Hayi hayi hayi, indoda nje yenza nto ayifunakali nje. Hawu. Umfazi womuntu uyahlonishwa. Akashelwa ngisho ngalahla kangakanani. Uma echelwe ngenyongo. Ke nnete eo. Amtshela athi ngumkamuntu mina. Adlule lapho abone ukuthi akangizwa, azagijima eyinyangeni ngoba efuna ukufeza inkanu yakhe embi yokuyochitha umuzi womuntu. Hayi hayi, ayifuneki nje lonto. Ayifuneki nje lonto. Umfazi womuntu uyahlonishwa, ingoduso yomuntu iyahlonishwa, umuntu oright, umuntu osakhombile kuphela ongakathathwa. Ngiyangixwayisa ngoni. Mangabe la wathatha umfazi womuntu uhlanya. Mhla leyo ndoda ikubamba koculwa amagugu kimi. Yey! Wasona unkosikazi womuntu nje ufele lapho nangeke ngiye nje emngcwabeni wakho. Hawu. Ngeke ngiye nje. Ngathi ungcwatshwa ngibe ngishumayela entabeni kunenja. Umuntu wesilisa unenhliziyo enja. Unomkakhe kodwa akhana ukumfazi omunye umuntu. Ngihleli nezinunu la. Mawushela umfazi womuntu uthi akenzeni? Ucabanga ukuthi uyini? Ucabanga ukuthi njani uyinunu man. Awuyena umuntu, uyinunu. Umuntu mase eqale kwaphuma inkomo ziyakhulunyelwa emsamo, sengachilwa ngenyongo nawe unomnguzi. Put volume, put volume. Ushela umuntu wesifazane akutshela athi ngingoduso yomuntu. Kodwa ngoba sinosathane ohamba kuthini ogijima egazini kithi sidlula lawo magama. Hayi futhi sekani man. Madoda kanjani lawo? Amadoda ensuku zokugcina. Unkosikazi womuntu ochela ngenyongo uyinkinga ngempela, kuyicala ukulala naye. Kuyicala kuwe, kuyicala even nasedalweni zakho uqobo. Isona esimbi esingathethelelwa, sithethelelwa sesona. Thethelelwa only uma indoda yakho usuxolisile kuyona. Why usho njalo? Uyabona mina ngikutshena. Yeah. Unkosikazi womuntu ochela ngenyongo uyinkinga ngempela, kuyicala ukulala naye. Kuyicala kuwe, kuyicala even nasedalweni zakho uqobo. Kusuke kumangalelwe ukumangalelwa wena, ezakubo ziyamangala. Kuhlangana idalo eziningi ngoba nezakubo kwakhe lo sisi lo ziyasuka zizomangala kini. Ziphinde futhi ezala athanda khona zizomangala kini. Ngiyakuzwa nkabi yami. Mase kuphuma inkomo hlehla kulowo muntu ngana kwethu, ngoba abafowethu abaningi bavele bebona ngathi umsangano kuyadlalwa. Ayikho inkomo ephumela ubala. Khumbula ngale khathi ziphuma inkomo zihamba kuthiwa zidakwa bantu, kuthiwa ikhashela lapha, zihamba namaketa aziyo ukuthi ayobheka ubani ubani. Njengamanje umakoti wethu, wena uma usuhlangana naye empeleni umlutha ulala naye, kahle kahle into yakho uyayibopha, impilo yakho uyayibopha, ngoba manje uyayiqalekisa lamakhehla akubo kwalo muntu lo asesambile straight amgada akubo kwalo muntu obelobola. Hey! Yakhuluma indoda. Uyabona manje mangathi nje la emabhungwini lawa lana ngithi ake sibheke lezi ikhaftini eziphethwe ivelaphi abafazi babantu. Yeni. Uthi uma wenza into oqala uyibheke ibheke kuwe. Ukuthi uma ngathi umkakho lo thenga ukudla wena bese kuthatha yofida enye indoda, uyofila kanjani? Naziya. Umuzwa wokuba ubantu kuthina uphelile. Kungakho senza into ezibuhlungu kangaka. Ngiyaqeda nje umsiza Nkosi yami, yazi niyamnyathela nje, yazi niyofaka odakeni nje. Yazi anisenandaba nje nabo Nkosi yami. Kodwa isibindi esingaka abafowethu sokwenza into eyichilo kangaka sisifundephi? Shaka ngeke ayivume lento. Ngabe senikwaziwe nina ngomkhonto. Akuyona yonke into edinga i-deliverance, enye into inhlambuluko nje. Uvelaphi? Walala nobani, kukuphi? Cha ukuthi ungasuka umuntu alale nje nonkosikazi womuntu. Amanyala lawo. Amanyala. So mfethu, umfazi womuntu nengodosi yomuntu kuyahlonishwa, lo nto kayithintwa ngoba sesephumele inkomo, uyifayela isiqalekiso, uhlupheka uze ufe. Ya, ukuzwile lokho. No one here is safe. Dango. Lazaro bawubhubha.